Буоларын быһыытынан ити регламент иҥин диэн уох курдук гынан баран аҕа киһитэ былыр-былыргаттан били кэми кээмэйдиир вот онон наһаа улаханнык монологтаан наһаа улаханнык элбэхтик хаҥаран бардахха ыраах туохтаан барар ол иһин кылгас соҕустук сүрүн өйдөбүллэри билиитэ этэ сатыыр. Манна мустубут дьоннор эһиги бары буолла тоҕо эрэ кэллэххит дии манна. Ол буолла Афанасий вот Алексеевич ити сайтаах ким диэн Якутия образ будущего диэн этэ Так, уонна быһыыта оттон мин баарбын баҕар истибиккин буолуо бу түмсүүгэ ол иһин а так буолла дьиҥ иһинэн ыллахха бу биһиги түмүллэн эрэр сорукпут уонна миссиябыт быдан киэҥ бу мунньахтаах. Ону өйдүү буолбуппут бары. Бу бүгүҥҥү бу кэпсэтиибит диэн биһиги бэйэбит санааларбытын этэн бараммыт уонна барытын олох до конца сформулированный олох Киһи эрэ туох да дьиэк буолбат курдук бэлэм буолбатах, ону эмиэ ону эһигиттэн биһи истэн хаалыт. То ли оннук кылгастык маннык. Мин государственнай сүбэһикпин. Мин буолна үлэбэр киирэр туох ити межрегиональнай уонна международнай российскай таһымнаах проекттар. Уонна били этэргэ дылы за державу беспокоюсь диэбиккэ дылы уонна туох культураҕа мин биир үлэлии олоробун. Бу холобура билигин аҕай 385 сыл ол ити культурнай программатын, концепциятын, идеологиятын били этэргэ дылы биир оккобайар тиийэн ону аахсын дэрдэ тиһэн мөккүһэн кэллибит. Ким Ил Дархан сорудахтарынан сороҕор диэр ону кини барыахтаах сиригэр бараммын тыл этэбин, онно наҕараада туттарабын, рор диэки ити функция миҥэ баар. Вот, унан по статусу государственный диэн маннык по ранжиру четвертый человек. Значит, бастаан Ил Дархан, онтон ким председатель правительства, онтон ким госсобрание Ил Түмэн, Онтон туран буолна госсоветник диэттэрэ. Гына ол буолна туох били чиновниктар туохтарыгар олорорго турарга бар кэлэргэ сыһыаннаах. Мин итиннэ олох холкутук сыһыаннаабын, тоҕо этэргин бу мин үлэлии сылдьар дуоһунаһым туох буолбатах. Чиновник туох диэн аатырдый? Госслужащий буолбатах. Сразу үлэбин аҕалыырбар туохтаһа статья оруйбутум. Ону көрбүккүт туһуга дуо? Биһиэхэ Конституциябытыгар идеология диэн өйдөбүлү оҥорбуттар. Так, Россия Конституциятыгар. Иккиһинэн гражданское общество уонна баар буолуохтаах. Гражданское общество диэн бу маннык түмсүүлэр, маннык буолна кимтэн да тутулуга суох бэйэлэрин санааларын тириэрдэ сатыыр буолна туох механизм баар буолуохтаах. Гражданское общество. Тоҕо итинник ити улахан икки боппуруоһун сразу көтөҕөбүн. Тоҕо диэтэргин, отон балачча буолна чиновник быһыытынан государственнай службаҕа үлэлээммин туох баар механизмын көрөммүн СССР народнай депутата буола сылдьыбыта Сэбиэскэй Союһу ыһар межрегиональнай группаҕа кытта кытта сылдьыбыт киһибин. Ааспытын кэннэ санаан көрдүм. Аны туран буолла Саха омук диэн обществоны тэрийэммин эмиэ дьаһанатан аһарыахпын наада. Онно балачча уопутурбутум, Конституция ылыллыытын, ким президент талыллыытын, туох баар программалары, культура министерствота элбэх программа мин маннык. Онон буолла балачча опыт муһунна. Онуга мин хайдах гынаммын олоххо киллэрэн былааска тардыһан дуу буолбатах эбэтэр оннук бочуоттанаары балачча бочуоттаммыт киһибин. Ону соответственно миэхэ кэлбиттэригэр мин буолна ровно кити эл иитэ диэн общественнай түмсүүнү основном был элиитэ диэн ким эл диэн государство дойду народ даже итэҕэл кытта эл диэн ис хоһоонноох ону иилии саҕалыыр дьону түмэ сатыыһыйдабын ол бириэмэ кэлэн миэхэ бу Афанасий Алексеевичтаах уонна эдэр дьоннор уонна араас эйгэттэн кэлэн түмсүөххэйиҥ эрэ толкуйданыаххайыҥ эрэ диэн эппиттэригэр сөбүлэһэн уонна эмиэ кыттыһар киһи быһыытынан кэлэн олорор. Так, дьэ, саамай туох биир сүрүн туох санаабыт диэн кырдьык даҕаны маннык этэргэ да аан дойду даҕаны Россия иһигэр атыйахтыы ыытыллаатылар. туохпут өй-санаа, тэрээһин, дойду, государство сотору-сотору араас барыта ол бириэмэҕэ аҕыйах ахсааннаах буолла саха омугу. Ол бириэмэҕэ уонна түмүллэн бэйэбит өйбүтүн-санаабытын сааһыланан ити этэргэ дылы оччотооҕута ким саха омук тэриллэригэр сомоҕолоһуу сайдыы уонна барҕарыы диэн үс тыл биллэр. Сомоҕолоһуу, сайдыы, барҕарыы диэн. Ол курдук буолла хин биир лозунг, хин биир идеологическай туора постулаттар баар буолуохтаахтар. Этэргэ сыал баар буолуохтаах. Вот ол сыалы уонна түмүллэн олорон кэпсэтиэххэйиҥ диэн ити бу кэлэр 22 чыыһылаҕа бу быйга буолла, быйга деп тур. Быйга ровно волна туох күн уонна ый тэҥнэһэр били солнце зимнее равнодействие диэн баар. Ровно волна Максим Аммосов төрөөбүт 120 сыл туолар күнүгэр Онно мустаммыт кэпсэтии оҥоруоххайыҥ диэн сүбэлэһэммит уонна тоҕус киһини мустубут. Тоҕус буолан билигин пока туох диэн ааттыыбыт тэрийээччилэрбит, инициатордарбыт. Ол курдук буолна бу Афанасий Алексеевич билэр киһигит, миигин билэҕит. Бу Георгий Георгиевич диэн эбит, Георгиевич диэнин ити бүгүн биллим. Эдэр киһи мөөнүрүн Уонна туттарыттан-хаптарыттан, сырайын-хараҕын олоруттан көрдөххө, биһиэхэ эмиэ сыһыаннаах баай киһи. Так, уонна кырдьаҕастартан ким Крылов Николай Александрович ол ачыкытын кэтэн баран баттаҕа көрүк олорор государственный лауреата мин мин депутат буоларбар атын да дьоннор депутат буолар элбэх төһүү буолбут киһим олорор. Вот, теперь буолла Андрей буолла Мартынов диэн мин көмөлөһөөччүм. Ити буолла Андрей Мартынов туох буолла? Культура урукаттан бииргэ көмөлөһөөччү онтон туохха баран Мэҥэ культура хайысхатыгар зав отделом буолбута аналитик өйдөөх, суруксут, бары өттүнэн буолла эмиэ государственное дело араас үрдүгэ кыттыспыт киһи буолар. Уонна буолла ким Манна Максимилиан Андреевич ханна баарыный? Максимилиан Андреевич уһун бириэмэҕэ Ил Түмэн солбуйааччы председателигэр көмөлөһөөччүнү үлэлээбит, гынан билигин свободнай гос Госдума депутатын көмөлөһөөччүтэ буолан олорор политолог эдэр киһи. Так, онтон туран Саха театрын кытыннарыахха дии санаабытым, араас тэрээһиннэрбитигэр материальнай база квартира наада буолуоҕа диэн, ол курдук Руслан Тарховскай диэн билин этим, үлэлииргэр Руслан Тарховскай диэн уонна кыттыста, уонна бу Георгий Георгиевич ааттаатым, билин аҕыйах тыл этэр диэн. Тоҕо манна кыттыспыккын быһаарар. Да. Попов Дмитрий. Дмитрий, где ты? Попов Дмитрий буолла ити нууччалыы хаҥарар саха киһитэ. Саха тылын бар кэрдиэни билэрэ дуһуоҕа дуу. Онон баран араас сиргэ бартыыр үлээбит идиэйэлэрдээх оҕо хаҥа киһи, миэхэ да хаҥа дьон. Даже Афанасий Алексеевич миэхэ хаҥа киһи. Дьону эмиэ өккө өйдүөххүн Саҥа дьоннору кытта вот ол олор үлэлиэххэ наада диэн так теперь кими ааттаабатым кими ааттаабатым Олег Сидоров уонна Илин Илин журнал уонна уонна Олег Сидоров билэр киһигит эмиэ туох республикаҕа интеллигенция норуот туһугар элбэхтик үлэлиир уһуйар университет буолна билигин туоҕа зав кафедра университекка Так, итинник уонна өссө биир киһини ааттыахтаахпыт. Баҕар бүгүн ол тахсар кэлиэ. Итинник биһиги тэринэммит хаста даҕаны мунньахтаатыбыт, программа оҥордубут, балачча улаханын мөккүстүбүт. Ону главный буолла туох, главные постулаты диэн баар. Во-первых, туох этэллэр дии, былаас уонна общество диалога баар буолуохтаах дииллэр. Вот, вот итиҥэрэ былаас уонна общество диэн. Онтон туран биир уонна общество уонна былаас диалога баар буолуохтаах. Ити атын көрдөххүнэ тылын инниэ кэннигэр турар биэрдэгэ общество уонна былаас диалога. Ол аата буолла ол общественнай тэрилтэ биһи тэринэ сатыыр общественнай тэрилтэбит Вот уган былааһы утарарынан дьарыктаннаҕына сотору буолан бараммыт буолла ырыабыт хайдах ылланарын бэйэҕит билэр. Но это не значит, что буолна былаас алҕаһыырыгар дуу, эбэтэр буолна сүбэ быһыытынан дуу, эбэтэр ханнык эрэ түгэннэргэ буолна бэйэбит санаабытын, түмүллүбүт санаабытын тириэрдэргэ дииргэ ол аата бу батыһа ыйдьаһан буолта. Ол иһин миэхэ сыһыаннаһыҥ былаас киһитин курдук буолбатах. Мин один из сопредседателей буолбута. Так. Ол иһин буолла ким кэлэн Михаил Ефимович туһунан эппитигэр, Михаил Ефимович туһунан эппитигэр мин буолла Михаил Ефимович хайдахха улаханнык ытыктыыр, убаастыыр, сулууспалаабыт бой киһим буолла. Гынан баран Михаил Ефимович биһиэхэ биһиэх туһутар суох буолуохтаах дии. Өйдүүбүн да? Ола, куруук кини кэлиэҕэ, ыҥырыахпыт, кэпсэтиэхпит гынан баран туох группаҕа үлэлээһиҥҥэ буолла Ол кини былаас ханнылаах киһи буолла. Туох да олох ол өттүгэр улахан киһи бүтэр. Ону Михаил Ильич былаас курдук оҥостуохпут, кэпсэтиэхпит, поддержкалыыр вот. Ити былаас научно. Иккиһэ оппозиция диэн национальнай радикаллар диэн. Эбэтэр түөрэлэн кыбарбыт дьоннор эмиэ элбэхтэр. Билээппит ону. Араастан туойан турар дьоннор бааллар. Ол ол дьоннор эмиэ биһиги кэбитигэр буолна туох буолуохтаахтар. Тоҕо диэтэргит наһаа буолна уустук уонна туох ымпыктаан чымпыктаан толкуйдаатахха биирдии хардыыбытын ханаабытын тириэрдии үлэ үлэ үлэни эрэйэр биһи бэйэбититтэн даҕаны уонна биһи түмсэр дьоммут онно түөрэ ылан кытыллаһан оннук маннык буола туохтаан барты буорту гынар дьоннор куруук бэйэлэрин көрдөрөөрүлэр бэйэлэрин туохтуур баар буолаллар ол эмиэ оттоҕутугар уһук буолуохтаах диэн үсүһэ уонна Былааска биһи былаас диэки көрөбүт син. В каком смысле? Дьэ, проекттары буолна ылыахпыт, общественный проекттары. Ол аата биһи буолна хаччыта суох буолна хайдах даҕаны төһө дээн манна араатардар, төһө даҕаны эн буолна тэрил. Хаччы баар буолуохтаах. Ол аата биһиги дьэ төһө кыалларынан общественный проекттары өрө көтүрүөхтээх. Диэн проектное такое, да. Вот, дьэ онно буолла саамай главный мин бу этии киллэрдим, бу дүнүрүм мунньахха туох диэбитим. 7-8-9 буолна проега ааттаан баран ол төгүрүччү мустуоххайын. Ону уруккаттан ити мин тэрээһиммиттэн билээппит балачча элбэҕи тэрийдэҕим за все эти годы. Инньэ гынан буолна туох Проект баар буоллаҕына, онно интэриэстээх, онно сыһыаннаах, өйүнэн-санаатынан кыттыһар, эбэтэр буолла, дай бог өссө буолла туох, үптээх хаччылаах дьоннор онно интэриэстээх, иҥнээх буоллах кыттыһар буоллахтарына оччоҕуна түмүллэр. А так буолла аҥардас идея төгүрүччү, аҥардас буолла тэрээһин эбэтэр туора бэйэм интэриэспин эрэ ханыыр мустар буоллаххына ол уһуннук барбат. Онтон проект бүтүөн дылы буола түмсүөххэ сөп. Ол курдук хас да проектары ааттыахтайым диэн. Ону холобура биир проегы уже мин ааттаабытым туох диэн. Холобура туох диэн. Уонна гражданское общество проектара буолта. Олору биһиги тимир суол тутуутун тимир муоста тутуутунан дьарыктанабыт диэтэхпитинэ биһиги хаһан да онно кыайбаппыт даҕаны, өйбүт санаабыт да тиийбэт и так далее. А так проекты гражданского общества. Ону холобура боростуойдуктан алааппыт. Бу соторутааҕытай мин Академия духовности тугунан президенынан талыллыбытым. Онно буолла туох тугу кыайдыбыт ити грант президента России 2 миллион тоҕус сүүстээх онно буолла туга аата был боростуой бастаан көрдөххө мой дедушка неизвест солдат диэн холобура итини буолна эргитиэ эбэтэр буолна ити үнүрүүн глобальный кытта кэпсэтэн духовный өттүнэн көрдөххө академии духовности этии киллэрбиппит туох диэн духовный потенциал общества инновационном развитии республики диэн туох тэрийбиппит туох форум ол форуму тэрийиэххэ общественность өттүттэн барыахта былаас өттүттэн буолбакка общественность өттүттэн онно бу биһиги бу санаабытын мунньубут санаабытын бу сотору үрбэк истиилаам мустан кэпсэппит идеяларбытын онно киллэрэн на уровне республики государства таһаарыахпыт сөп. Хеде курдук кэми боростуойдун этэ. Били манна бу испииһэни көрдөөтү программа оҥоруллубут туохтартан секциялартан уонна дискуссионный площадка идея буола киирие буолла. Онтон дьэ түмэн-түмэн баран 9-7 буолла 10 иһинэн проекторга үлэлээтэхпитинэ вот истиэ даҕаны тиийиэ даҕаны. Да, бүтэр. Дальше. Бу программабытын көрдүгүт буотта программабытын. Ааппытын буолла туох диэтибит? Туох диэн ааттаабыт? Илин. А? Илин. Сөбүлэһэн олоробун. Так. Илин диэн ааттыаххайын. Дьэ, ыраастан туохтаах. Илин, тоҕо илин диэн? Ити илин диэн буолар тылга ил диэн буолла билээппит ил диэн тугун. Иллээх буолуу диэн, ил диэн государство диэн, илин диэн Өлүөнэ өрүс диэн, илин диэн Восток диэн, билин Россия туох Тихоокеанско-Восточный векторын хайыһар буоллаҕына, хотя бы декларация оннуттан иһин балачча проектор буоллар, уонна илин иһирдьэр, авангард диэн Аны буолла ити саха омук тэрийбит журнал, Илин диэн журнал. Ити оччотооҕу 10 сылларга бэчээтинэй органнаах буолуохтаахпыт диэн мин 12 вице-президеннаатым, ону тэриммиппит. Ол журнал балачча норуот өйөр санаатын элбэх сөптөөх тирэҕи киллэрбит өйдөбүллээх журнал. Аата Илин диэн. Ол иһин буолла мөккүһэн-мөккүһэн барбыт Илин диэниэххэйин диэн. Оннооҕор ким яблоканы билигин айбат тэрийбики яблоканы ыстаама көрбүтэ көрөмөчө маннык буоллун диэбитэ вот. Онно олоотоҕо биһиэни быдам ис хоһоонноох Ону илин диэниэххэйин диэн уонна үбэлэспиппит. Ону билин эмиэ тургоостук буола обсуждайдыаххайын. Вот журналлаах буолуохпут, телевизионнай программалаах буолабыт. Үнүрүүн бараммын президени кытта телекомпания президенин кытта кэпсэттим. Илин диэн ааттаах итимин ким диэн авторскай биэриилээхпин диким диэн культурная эволюция. Ону буолла биһиги темаларбытын көрдөрөр буолуохтаах. Афанасий Алексеевич буолла ити балачча популярный байты туга порталы бар. Так, журнал, телевидение, портал. Уонна буолла баазабыт өттүнэн көрдөххө эмиэ балачча тэрниэххэ, по крайней мере, культура дьоно Ону миигин пока истэр курдуктар, онон дьиэ-уот өттүгэр, тэрээһин өттүгэр үлэлиэхпитин, түмүллүөхпүтүн сөп курдук. Вот, ресурстар бааллар итиннэ. Вот. Но самое главное, самое дьиҥнээх буолна, дьэ, обществобыт өй-санаатын уонна сөптөөх хайысханан биһиги бары сүбэлэспит хайысхабытынан хамнатан үлэлиэхпитин наада диэн толкуйданан бу муһуннубут. Так, Чэ уонна буолла уһатаарыным бу программаны көрдүүк буотта. Манна бу 22 чыылаҕа миссия саха в 21 веке. Создание образа будущего. Создание, если даже хотим, идеологии. Кытайдарын буолна, ити Кытай радиотын куруук истэрим, оҕо диссидент этим оҕо Ол иһин били Арай Кытай радиота уонна 60 сылларга истэбин, арай бу антеннаны тардыбытым. Онно тардыыппар антеннаах бу Хрущев это больной зуб, его удалили, на корень остался, десантник. Тууду хаҥараллар. Он говорит, Хрущеву уратам корень остался. Он тохту диэбэ истэбин радионы. Кытайы этэр. Пусть зацветут всеми цветами радуги экономика и культура Китая. Ону оҥорон киирэн Онтон Гонконг холбосто. Хайыылар эбит. Кытайдар этэллэр. Одна страна, две системы. Капитализм и социализм. Уже Кытай өйдөт одна страна, две системы. Били билин даҕаны капитализмга барбыт, социализм ханныка барбыт. Билин да капитализм да капитализм диэбит өйдөбүлбүт суох. Онтон дальше холобура. Бу соторутааҕыта буолна тугу тардаллар бу кинилэр. Туох диэтилэр один путь, один пояс диэн глобальный тугу идеологияны этэртаах. Онон иһиллиибин Путин туох диир эбит Путин полна туран этэр. Пусть полна Евразия, Евразийский континент должен показать готовность сотрудничать диэн. Элбэх поэтому барар обраһа уох идеологията уох. Ону мин бараммын Госдумаҕа соторутааҕытай буолла үс комитекка тыл турабын, онно буолла надо построить новый Транссиб диэбиппэр дьонум соһуйаллар. Бу туу туойар. Новый духовный Транссиб баар вот ити Транссибирская магистраль. Ол идеологията киллэрэн Россияны дуохта. Итин тоҕо дили түргө оҕустук холобур күрдэтэ диэтэххэ хим биир баҕар баҕарыма барҕарыы сайдыы уонна туох барҕарыы сайдыы уонна туох диэн этэй сомоҕолоһуу диэн ол вроде лозунг курдук этигэн бан алдьархайдар элбэх үлэлээбит. Ол курдук должны выработать идеологии, должны образ будущего, должны буолна проектором оруохтаахтар. Онну үлэлиһиэххэйин диэн ити ыҥырыы быһыытынан этэбин, программабытыгар бурдук буолуоҕа. Итак, кем? Дмитрий, программу я рассказываю сразу. Значит, 22 чыла сарсыарда 9 час 45 мүнүүтэҕэ манна Руслан Тарговскай тэрийиэҕэ Олоҥхо театрын нөҥүө туох кэлиэ. Обряд алгыс диэн. Только ыһыах алгыһа уоттар ити специально толкуйдуохпут дии, бэйэбит туох. Так, онтон буолна сэттэ сэттэ буолна тугунан дискуссионный площадка Саха театрыгар маннык араас хосторун араас туохтарын тарҕанаммыт этиллибит темалары сүбэлэһиэхпит. Ол идеялары түмэн аҕалан бараммыт киэһэ. Киэһэ буолна Максим диэн спектакль бастакы республика тэрийбит киһи туһунан спектакль көрдөрөбүт. Час 20 мүнүүтэ барар, хаамыһаата час урут буолара буолуо. Ол кэнниттэн раз үргүччү пленарнай мунньахпытын буолна халкы. Тоҕо итинник сыал туруордум? Тоҕо этэргит бастакы республика Максим Аммосов, иккис республика кимий? О, символ был. Николаев был, Михаил Ити суверенитет. Онтон үһүс республикаҕа буолна туу тэрээһин, маннык общество өйүн-санаатын бэлэмнээһин. Үһүс республикабыт тиийэн кэллэ итиннэ политологтар даҕаны, философтар даҕаны уонна туохтар футурологтар даҕаны бары буолна ол туһунан уже хаҥаран этэн. Ону бэлэмнээһин и общественнай хамнааһын онно буолуохтаах диэн, миссията оннук буолуохтаах диэн Өйдөөн туран дьэ мунньахтыыбыт, онтон түмүктэниитигэр Саҥа дьыл тиийэн кэллэҕэ. Онон киэһэ буолна түөр Саҥа театр манна Саҥа дьылы тэрийэр, онно табаарыстыы биэчэр тэрийэбит. Театр курдук буотта. Театр иһэр буолла, онон билигин театр. Вообще билигин барыта театральный буолла. Дьэ, дэнник.